2 Korintien, le sapit 5, verse 17. Avan nou lir mem, mo krwar zot fini kone ki ete sa. Hein? Gloire à Jésus. Vwala, hein, nou finn trouv li. 2 Korintiens 5, verse 17. Alor, li montre nou, si quelqu'un est en Christ, ki ete, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Alelouya, gloire à Jésus. Eski nou krwar se parol, frer e ser? Alor, kan li pe dir nou vinn enn nouvel kreatir, ki nou panse? Eski nou finn konn nou veritab idantite? Nou veritab idantite an Kris. Nou nepli esklav di diab, parski nou finn vinn enn nouvel kreatir, ki Labib pe montre nou. Alor nou bizin viv li. Zezi dir, "Tout ce que vous demandez, croyez que vous l'avez reçu." Alor, plis ki nou enn nouvel kreatir, touzour nou bizin pans touzour pozitif e krwar ki touzour nou ariv resi. Si dan lepase nou ti ena touzour de dout, kan nou lor enn proze, lor enn, mo pa kone mwa, ki nou panse de lavenir, touzour nou ti ena, koumsi dire, enn dout. Me mintnan, kan nou finn pas par lezour di batem, nou finn konn Lesegner, nou finn vinn enn nouvel kreatir, mintnan, frer e ser, nou bizin kone ki nou ete. Die touzour atann nou par nou labous ki nou ena touzour viktwar. Sa ki inportan. Frer e ser, kifer mo pe dir sa? Parfwa ena kretien, mo pa dir tou, me parfwa arive, kouma mo dir zot, parfwa kan nou fer bann vizit, nou al konpran, hein, lerla nou bizin explike. Me parfwa, ena kretien, par zot mem, par zot lalang, zot kol bann kiksoz negatif lor zot mem. Arive? Ena sa? Zot parl bann kiksoz negatif. Avek Die, tou negatif vinn pozitif. Sa ki nou bizin met dan nou lespri. Ou kone, mo pran leka de Zakob. Zakob, frer e ser, zot konn sa nom Zakob la, ki so signifikasion? So signifikasion vreman, Zakob, so signifikasion se favorize. Se favorize. Me Zakob pa ti selman favorize, li ti enn profiter. Hein, nou trouve, linn trik so frer, linn triangle, linn et cetera, li ti dan fason la. Me apre, frer e ser, apre nou trouv enn lesoz ansien pou pase dan lavi de Zakob. Kouma? Kan enn zour, nou pa rant dan ledetay, kan enn zour li pe lit avek lanz de Leternel, alor nou trouve vreman, li pa'nn les lanz de Leternel ale, me nou trouve linn lite, me finalman, lanz de Leternel, nou konn listwar, kan linn frap li, tousa, me apre, li dir li, "Qui est ton nom?" Li dir li, "Zakob." Li dir, "Non, sanze aster vinn Izrael." Kifer? Setadir, li ve, seki nou le konpran kan li finn fer, li finn sanz sela, frer e ser. E vreman, la nou trouve Zakob nepli sa fason ki li ti pe viv avan la, triser, et cetera, linn vinn enn nouvel kreatir beni. Me nou trouve ziska Zakob inn apel sa nom Izrael la, e nou trouve lepep Izrael est touzour beni, frer e ser. Touzour ena enn proteksion pou lepep Izrael. Alor, nou bizin poz nou lakestion, dan ki natir nou pe viv? Dan ki natir nou pe viv? Nou pe viv dan nou ansien natir, Ouswa kan nou vinn enn nouvel kreatir, nou rekonet ki nou ete? Ena enn sanzman? Non. Ena tou zafer pozitif. Die finn met devan nou enn swa. Die finn met devan nou enn swa, ena lamalediksion, ena osi labenediksion. Ki li dir? Afin de nou de swazir. Fode pa nou negatif toultan. Ou kone, nou kapav kretien, me selman san ki nou rann nou kont, par nou lalang, nou port bann malediksion lor noumem olie labenediksion. Pou explike fer. Parfwa, nou trouve, get sa, hein, parfwa arive, nou arive gagn enn ti lagrate la, hein. Enn ti grate par isi, par la, enn semenn, enn soz pe ale, ou remark sa. Aster ou dir, "Ayo, sa, mo krwar li pa pou pase, sa, li pou res koumsa mem, sa, mo krwar mo pou res grat-grate." Me twa res grat-grate mem touletan. Parski twa mem pe dir sa. Fode pa, frer e ser. Nou ena enn Bondie ki geri. Si nou pran lotorite o nom de Zezi, dir, to pran to lotorite, mo enn nouvel kreatir, mo dir, vreman to bizin kit mo lekor par lafwa. E vreman sa li pou azir. Nou bizin ena sa, frer e ser. Alor, li boukou inportan seki nou pe dir azordi. Nou konn nou vreman, nou konn Die. Die oule prouv nou lotorite, fer nou konn nou lotorite pou nou azir. Parski kifer? Mo le apiy lor sa mo la ki nou enn nouvel kreatir. Ou kone parfwa, kouma nou dir, san rann kont, plizier kiksoz, nou lalang fer nou ditor. Plizier kiksoz, nou lalang fer nou ditor. Get sa, hein? Par exanp, ena tifi, bann fi, zot dir, "Ayo, mo krwar mo pa pou marye aster." Kouma dir sa, enn regre. "Ayo, mo krwar mo pa pou marye aster." Me to mem pe dir sa. Me si to mem pe dir sa, to mem pe met twa dan lerer. Si to dir, "Non, mwa mo kone, mo pou marye, me kan ler arive, li pou vini." La, enn lot zafer la. Enn lot kalite langaz ki mo'nn servi la. Ou kone, sa fer mwa panse. Parfwa nou panse kan enn tipe nou laz koumans mont enn tigit, nou gagn traka. Ou kone, dan legliz Kartie Biter, ena plis ki, sa twa kone, hein? Ena tifi ki'nn marye dan, mem depi 42 an, mem, hein, bann laz pase, frer e ser, parski kifer? Zot ti fidel, zot ti sinser avek zot Segner, zot ti kone enn zour pou ariv li. Alor, se sa kalite la ki nou bizin ete, frer e ser. Isi mem dan legliz Sin Pier osi, mo kone. Nou bizin konn nou valer, ki nou enn nouvel kreatir an Zezi Kris. Frer e ser, li boukou, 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 boukou inportan sa, frer e ser. Ena fami osi parl koumsa. "Ayo, pe priye, me pa kone." Me ki to pa kone? To bizin kone. To enn nouvel kreatir. Kifer to pa kone? Pa kone. Ki apel pa kone? Ena zenn zan osi, hein? Pangar ankor zis tifi. Hein? Mo'nn tann ou la. Hein? Ena zenn zan osi, frer e ser. Mo krwar mo pa pou marye, mwa. Mwa, mo krwar mo pou res zenn zan, hein, mwa. Zenn zan, to pou res, to vinn vie zan. Abe wi, eski si to rod pa marye, eski to pou vinn res zenn zan mem toultan? To vinn vie zan. To bizin ena parol pozitif, parski to enn nouvel kreatir. Se sa ki mo le montre, frer e ser, se matin. Nou deza enn nouvel kreatir. Si to mem to pe dir sa par to lalang, me to mem pe met twa dan lakle. Alor, frer e ser, nou bizin esey konpran dan ki letan nou pe viv. Oh, Die pa finn kree nou mizerab avek malediksion. Okontrer, Die finn oule fer progre par nou prop labous noumem, nou aport nou labenediksion. Se sa ki Bondie atann de nou. David dir nou, Psaume 139, nou kapav, si nou kapav met li verse 14, mo krwar David, si mo pa'nn fer erer la, hein? Psaume 139, verse 14, mem mo panse li dir sa, hein? Mo ti dir sa inpe avan, mo panse, si kapav met, si posib. David dir nou deza enn kreatir, ah ben oui. Voilà, je te loue, ce que je ne suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme les reconnaît bien. Alor, kifer? Zis David ki bizin dir sa? Li pa pou nou osi sa, frer e ser? Alor, si nou viv li, li deza pou nou sa, frer e ser. Alor, li boukou, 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 boukou inportan, frer e ser. Mem twa enn zenn fi, vreman, frer e ser, pronons vreman kiksoz nouvel dan to lavi, vreman, dir, mem zenn zan, zenn fi, dir, "Mo enn prins du Seigneur, mo enn prinses pou Lesegner." Se sa ki nou bizin anonse, frer e ser. Fer lediab kone ki nou enn nouvel kreatir. Parfwa nou pa rann nou kont, nou res touzour dan lafebles, nou res touzour dan lamizer, dan lapovrete, koumadir poz lor nou, nou met enn pwa par noumem lor nou. Non, frer e ser. Si nou enn nouvel kreatir, montre Satan nou idantite. Li extra, extra inportan. Mo pa res mizerab dan lame didiab. Pa les nou lalang vreman, li fer noumem rann nou malere. Alor nou bizin kone, frer e ser. Kone, ena boukou lexanp ki nou kapav tire dan Labib ki pou montre nou. Kifer sa bann kiksoz la dan Labib, pou nou, nou pran lexanp. Nou pran enn lexanp, par exanp, dan leliv de Rit, nou trouv Naomi, mem nou pa lir li, me selman nou pou kone. Dan leliv de Rit, nou konn listwar Elimelek, e mari de Naomi, e so de garson, ki'nn kit lepei de Betleem, zot finn al dan pei de Moab. Me kan zot finn ariv laba, parski kifer zot kit Betleem, parski ti ena enn lafaminn dan Betleem, me kan zot finn ariv a Moab laba, ariv enn letan, Elimelek mor, mari de Naomi mor. Zot res 10 an dan se pei de Moab, e nou trouve so de garson osi mor, ki ti apel Maklon and Kiljon. Toulede mor. Nou konn listwar, Orpa finn al so fami, Rit inn swiv so belmer. Me kiksoz ki mo pe fer resorti ladan, frer e ser, Naomi, kan li finn rekonet ki Bondie finn beni lepei de Betleem, e lafaminn finn pase, lapli finn tonbe, tou kiksoz finn an labondans, Naomi kit lepei de Moab, li vinn a Betleem. Me kan li pe vinn Betleem, frer e ser, la nou trouv enn zafer, sa mo not sa dan Rit, sapit 1er, le verse 20. Alor, kan li pe vini koumsa, frer e ser, tou lepep de Betleem pe akeyir Naomi, pe dir, "Naomi, Naomi, Naomi pe retourne." Me nou kone ki Naomi dir? Nou tou konn bien, frer e ser. Naomi, par so lalang, li pronons lamalediksion lor limem. Pourtan, li pe retourn dan enn pei de benediksion la. Naomi dir, "Pa apel mwa Naomi, apel mwa Mara." Ki vedir Mara? Amer, sa nou konn bien. Me ki vedir Naomi? So signifikasion, so non. Sa osi nou bizin kone, frer e ser. So signifikasion Naomi, se gracieuse. So non, se gras. Kone, mwa osi, mo pa tro kone, me selman mo kontan fourne dan diksioner, dan soz biblik, dokimanter biblik, mo kontan fourne, rode ki ete. Me kan mo finn arive trouve, li mete, se le non Naomi, se port le non gras. Gracieuse. E ki li fer lor li? Li tir gras, li met amer. Sa ki montre nou, se pou sela Labib montre nou bann lexanp. Fode pa ki nou gagn lexanp, nou pa fer bann kiksoz parey. Alor, li tir labenediksion, Li met lamalediksion, frer e ser. Li pronons limem. Alor, si zame nou finn pronons negatif lor nou lavi, frer e ser, arete, sanze. Parl de nouvo. Pronons labenediksion sir noumem e sir nou fami, parski nou deza enn nouvel kreatir. Amen. Alor, fer Satan tande. Dir mo limaz de Die, mo le tanp di Sintespri. Dir mo enn eritie de Kris. Tou seki pou mo papa, li pou mwa. Si ou parl sela, frer e ser, ou pe fer lespri dimal la tranble, li ale. E ou montre li ou vreman seki ou ete, ki Bondie inn fer ou mem. Enn nouvel kreatir. Si mo pran lexanp, frer e ser, lor Zase. Eski Zase ti enn bon dimoun? Koze. Ki ti ete? Triser. Vreman, li ti triser. Eski li ti zis? Li ti pir? Wi, non? Me Zase, frer e ser, kan li finn vinn ver Zezi, kan li retourn ver Zezi, Zezi inn sanz tou dan so lavi. Zase nepli triser, nepli, hein, ou trouve, Labib montre nou, li vinn zenere. Me frer e ser, ki ete le nom signifi de Zase limem, sa signifi Zase lamem? Ena plizier kone, me inpe ezite. Zase so signifikasion, kouma mo dir zot, mo kontan fourne rode. Zase so signifikasion, sa nom Zase la, li apel zis e pir. Extra sa, frer e ser. Zase, al get li, zot pou retrouve, Zase so signifikasion, pir e zis. Sa so vre nom sa. Li pa ti zis. Me kan li vinn avek Zezi, li vinn enn nouvel kreatir, li vinn zis. Alor, tou sela, frer e ser, montre nou lexanp, frer e ser, tou sa. Alor, Zezi sanz Zase, frer e ser. Nou, si nou finn pans mal, nou pe trouv touzour, nou pou trouv touzour mal. Si nou pans touzour, nou rod mal, nou pans mal dan noumem, nou pans, ayo, sa pou ariv sa, sa pou sa, sa pou koumsa. Kifer zame nou dir, mo kone Bondie pou beni mwa, Bondie pou ouver mo semin, Bondie pou fer tel zafer pou mwa? Kifer nou pa poz pozitif? Nou bizin poz pozitif. Mo kone nou pa koumsa, me selman nou pe dir, pou nou pa ariv koumsa. Nou bizin touzour pozitif, sanze, frer e ser. Alor, si nou pans lemal, nou pou trouv touzour lemal. Parski Bondie dir, Labib dir, mo'nn met lamalediksion, labenediksion devan twa. C'est à toi de choisir, dan Deutéronome 30, 19. Li montre nou sa bien kler, frer e ser. Alor, pronons labenediksion sir nou e nou fami, frer e ser. Ou kone, lemond, parfwa lemond kan ou temwagn li, enn lemond ki pa, hein, li inkonverti, sa, parfwa kan ou temwagn li, sa rant dan so lespri, li pran parol la e li reisi. Sa fer mwa panse, mo deza donn sa temwagnaz, me mo donn li ankor enn fwa pou bann ki pa'nn tande. Letan mo ti pe travay minister, ebien, ena enn madam, sekreter minis, li res la mem la, Ti Verze. Alor, kan minis, kan ena konsey koumsa, nou bizin travay ziska tar. Lerla, PS dir mwa koumsa, pran loto ZM, pran, apre ou kit madam la lakaz, ou al ou lakaz. Mo pe vini dan loto, madam la inn asiz deryer, mo pe kondir, nou pe koz koze touzour. Mo dir, "Ebien, la inn tar la, ou bizin kwi manze." Li dir mwa, "Non, mo misie fini kwi manze. Korek." Mo dir, "Ah bon, bien bon." Mo dir, "Be zanfan, sa la kote?" Frer e ser, kouma dir, mo al santi mwa touse. Li dir mwa, "Mo pena zanfan, mwa." Kan li dir mwa sa, mo dir, "Bondie, kifer mo al dimann li sa?" Mo dir, "Komie tan ou marye?" Li dir mwa, "8 an." Mo Mo dir li, "Be, ou krwar ki Die kapav fer enn mirak?" Li get mwa. Mo dir li, "Abraham, apre komie tan Bondie finn prononse?" Parski enn mizilman li. Akoz sa, li konpran enn tipe. Mo dir li, "Abraham, apre komie tan Sara finn gagn zanfan? Nanye pa inposib pou Bondie. Ou ti a kontan mo priye pou ou e ou al lakaz ou priye?" Li dir mwa, "Wi." Mo dir li, "Mo pou priye pou ou." Li pran sa parol la koumsidire li manz li, frer e ser. E isi, apre enn de trwa zour, mo finn transfer dan sa departman la, mo al travay dan seksion ESD. Me selman mo ti ena enn dispas pou vinn fer, apre 5, 6 mwa par la, mo retourn dan biro Air Mauritius, kot nou minister ete. Bann koleg inn trouv mwa pe koz koz ar mwa. Madam la finn sorti koumsa, inn traverse, inn traverse, inn trouv mwa. Li dir mwa, "Ou kapav vinn enn kou dan mo biro taler?" Mo dir li, "Wi." Mo'nn fini koz koze ek bann kamarad, kan mo finn rant laba, mo'nn rantre, mo'nn ouver laport, li dir mwa, "Ferm laport." Mo ferm laport, li lev lor so sofa, vini, li nek trap mwa, li anbras mwa de kote lazou, mo'nn gagn sok, mo'nn res diboute koumsa mem. Mo dir, "Ki'nn arive?" Li dir mwa, "Mo anons ou enn bon nouvel, mo'nn anvwar fami." Me mo montre ou enn kikenn ki dan lemond, li pran kiksoz pozitif. Abe, kifer nou, kretien, li bon, mo pa pe dir nou pa pe fer li, me li bon nou fer li, si zame, kan ariv ou enn sitiasion, ou les dout rant dan ou leker. Se sa lakoz sa ki nou pe parl lor sa temwagnaz la, frer e ser. Alor, li bien inportan seki nou pe explike azordi. Kan nou finn fini priye, pa dir, "Pa kone, pou resi mem sa, pa kone, mo pe ale la, pa kone." Me ki ou pa kone? Dir ou pou sir, dir Bondie pou vwar, Dieu avec moi. Sa koumsa ki nou bizin parle, frer e ser. Li inportan seki nou pe dir azordi. Pa donn diab akse pou anlev nou benediksion par nou prop labous. Nou bizin konn sa, frer e ser. Get dan Lik, sapit 6, le verse 45. Si nou kapav met li vit. L'homme bon tire de bonnes choses, de bons trésors de son cœur, et le méchant tire de mauvaises choses, son trésor. Mais, car c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Me nou labous bizin parl kiksoz de bon kiksoz. Li boukou inportan, frer e ser. Pa les nou lalang fer noumem vinn, fer nou vinn nou lennmi. Non, parl de bonn soz. Li osi inportan, frer e ser. Si nou negatif, touzour nou pou trouv negatif. Krwar mwa. Tou kiksoz ki nou panse, sa koumsa, enn kiksoz ki pa bon la, hein, sa li pou vinn koumsa, ou pou trouv li mem vinn koumsa. Sa osi, mo deza donn zot enn temwagnaz. Lor la, ki lor zafer poul, kan mo pa kontan, mo krwar bann ser kapav kone sa. Mo ti deza donn zot sa temwagnaz la, poul, ki mo pa kontan manz sa bout lake par deryer la, frer, ena enn bout la, bout dan bout net la. Fouf, papa o. Mo dir ou, ayo Bondie. Sak fwa kan pou ti manze enn kwi poul la, mo dir sa pa pe vinn dan mo manze la, vremem li dan mo manze, papa o. Vremem li dan mo manze. Sak fwa mo dir, me ki kalite sa? Enn zour nou al kot fami, met la, bol plin, self servis. Mo pe tire koumsa, mo dir, atansion, to vinn dan mo manze, to pa vinn dan mo manze la. Mo swazire, ler mo get koumsa ek mo kouyer, li dan mo lasiet, papa o. Me ki'nn arive? Mo pe tro pans samem, samem, samem dan mo latet. Me frer, seki ou panse, li arive. Alor, pans touzour pozitif, frer e ser. Li inportan seki nou pe dir, frer e ser. Alor, nou bizin aret dir, "Mo ena move destin." Mo aret dir, "Mo ena move sor." Ena, mo pe dir ou, ena kretien dir sa, hein? Ayo frer, ayo frer, ki mo pou dir, mo pe priye mem, mo krwar mo destin la mem koumsa, mo krwar mo sor mem koumsa. Me ki to sor, to enn nouvel kreatir, twa? Me si to enn nouvel kreatir, ki to sor koumsa? To dan lame Bondie, twa. Sa ki nou bizin panse, frer e ser. Nou bizin atann dir, nou aret dir move kiksoz, frer e ser. Mem dan leprev, dir tout va bien. Ena enn lot mesaz ki mo ti prepare lor la, tout va bien, lafam la Sunamite, ki vreman, kan so zanfan finn mor, so mari kot to pe ale, tout va bien. Tout va bien, li pans touzour pozitif, frer e ser. Enn kiksoz inportan ki nou pe dir azordi, frer e ser. Tou lemonn pligne azordi. Malgre ou tann dir bidze, et cetera, taler ou pou tande la. Dimoun la pou dir mem, inn done, pa'nn done parey. Pou tande la. Ayo, pligne, ser, lavi difisil, pligne, pligne, pligne. Eski nou kretien, eski nou osi nou pligne ansam ek sa lemonn la? Non, frer e ser, fode pa sa. Fode pa. Parski kan Bondie pe pourvwar to manze, to bwar, to vetman, to bizin dir, "Mersi Segner." Sa ki nou bizin dir, frer e ser. Priy Bondie, frer e ser, rann gras Bondie zordi. Nou pa finn ne dan enn pei kouma Lenn, kouma Madagaskar, ki pe pas problem. Zordi, rann gras to ne dan Lil Moris. Sa enn gras sa, mo dir fransman. Mo'nn fer boukou, anfin, mo'nn gagn lokazion vwayaz inpe dan Lerop. Frer e ser, pou mwa, personelman, ou dir mwa al res dan Lerop, non. Les mo Lil Moris. Mo ava al vakarne, mo vini, me reste laba, non. Mo pa kapav al laba, frer e ser. Mo'nn get inpe bann lafami. Gramatin, kouma nene ouver, "Hey, hey, hey, manze, ena bwar tou la, hein? Pran, pran, pran." Pe galoupe koumsa, nene ouver pou al pran sa metro la. Frer e ser, e ou la, non de. Mo lib dan mo Lil Moris. Bondie inn fer gras sa. Mo dir, "Oh, Bondie inn fer gras nou Lil Moris." Nou kontan, frer e ser, kot nou ete. Alor, li inportan seki nou pe dir azordi, frer e ser. Nou deza enn nouvel kreatir, konn nou valer ki nou finn gagne an Kris. Fer kouma dir ou fami, frer e ser, ou gran fami, hein, finn kit enn som pou ou dan labank lontan ki ou pa kone ditou mem, ou pa konn ditou. Enn zour labank apel ou, dir ou koumsa, "Get sa. Ala la, vwala, ou ena enn som la, sa li pou ou sa, gran fami." Ki ou dir? "Non, mo pa kone sa, pa kone, mo pa pran." Sa pa pran sa. Hein? Ou bet ou pa pou pran sa? Ou bizin pran, frer e ser. Ah, mersi. Be dir mersi Segner Zezi, ki 2000 an de sela finn peye pou mwa lor lakrwa, zordi mo lib, mo aksepte li. Sa ki nou bizin fer, rezwir nou dan labenediksion Bondie, pa res esklav, frer e ser. Alor, se sa le mesaz azordi. Kone ki mo get mo ler, mo ena enn reynion dan leservis azordi dan kartie militer la. Akoz sa enn tipe. Alor, frer e ser, kouma mo dir, touzour mo kontan get sa Labonn Semans zot lir. Parfwa mo ti lir enn zafer dan Labonn Semans. Sa osi donn nou enn lide, donn nou enn kiksoz, donn nou enn lexanp. Mo pa kone si mo'nn deza dir sa isi. Ena enn solda vreman ki dan lager, ki li'nn pas dan lager. Me selman li'nn viv, li'nn sape, me li enn bon solda, vinker. E vreman, kan lager finn fini, laba le prezidan, e vreman finn remersie li pou li retourn dan so pei, e dan Labonn Semans, ena sa, seki mo pe dir zot la, seki inn lir li pou kapav rapel li. Alor, finn dir li, finn rekonpans li, alor finn donn li enn ti bwat an rekonpans. Li dir li, "Be sa bwat la pou twa, se enn port-boner, pran sa pou twa." Ebien, frer e ser, kan li finn retourn dan so pei, ariv enn letan, li finn trouv li dan lebezwin, me selman ki li'nn fer, li pran bwat la, li'nn may enn ti lakord ladan, li'nn may sa dan so soz, kouma dir, enn ti soz dan so likou. Ebien, apre li'nn trouv li dan lebezwin, li'nn koumans pena manze, pena nanye, li'nn tap laport enn personn, li dir, "Si mo kapav gagn enn tipe dipin, parski mo fin." Kikenn la donn li so dipin tou. Apre, li dir li, "Be, mo trouv enn bwat dan to likou la, ki ete sa bwat la?" Li dir, "Sa, mo'nn gagn sa dan larme, enn bwat de port-boner sa." Li dir, "Port-boner, selman to pe manz dipin? Me kalite boner sa?" Li dir, "Be, ouver, nou get bwat la." Li inpe ezite pou ouver bwat la parski zame linn ouver. Li dir, "Non, ouver, nou get enn ti kou." Kan finn ouver ladan, frer e ser, finn al trouve ki vreman ena enn sek ladan, sa li kapav manze, bwar toutlong so lavi. E tou sa bann ane la, linn res esklav avek sa. Me frer e ser, apre kan li finn al dekouver, li nepli mandian. Kifer? Li trouv li koumsi dire, samem ki mo le montre, ki li vinn enn nouvel kreatir. Alor, li nepli mandian. Li finn kone, tou sa letan la, li pa ti kone. Me nou osi, tou sa letan la, petet o koumansman, nou pa ti konn Lesegner. Me kan Bondie finn sov nou mintnan, nou konn Lesegner, vreman, frer e ser, konn lamour Bondie, konn vreman fer lexperyans. Petet parfwa nou priy enn priyer alalezer, ki vreman nou pa trouv labenediksion, nou pa trouv viktwar, me donn leker la sinser dan lapriyer. Donn leker la sinser dan lapriyer, nou pou trouve. Nou pa zis pou koze, frer e ser, me parmi nou la, bann dimoun ki'nn fer lexperyans kone sa. Kan zot vreman donn zot totalman o Segner, kouma Bondie finn beni zot. Amen. Alelouya. Gloire à Jésus. Mersi Segner. Kone, nou mars par lafwa. Tou kiksoz mars. Legliz Kartie Militer pe monte la, frer e ser. Pe ranze. Kolonn fini dibout. Me selman zot kone konbien pou koute? 4 milion. Hein? 4 milion roupi pou koute, frer e ser. Nou pena 4 milion. Me selman mo kone kan ler dan 5 mwa, depi an oktob, lakle legliz pou dan mo lame. Amen. Alor, rasire. Mars pozitif. Krwar, parski nou enn nouvel kreatir. Nou Bondie, enn Bondie dan labondans. Enn Bondie ki done. Li pouvwar nou bezwin. Kan nou sinser e nou demande, Bondie li touzour avek nou. Zezi finn dir, "Toulezour mo avek twa ziska lafin dimond." E vreman, frer e ser, nou krwar dan Lesegner, mars touzour par lafwa, konn nou valer, nou deza enn nouvel kreatir. Amen. Nou priye Lesegner, nou dir Bondie mersi.